Hi guys, it's Sam Mavita here. Musiku ya lero as ambiri mukudziwa sitipanga zandale koma musiku ya lero ndabwera ndi topic imodzi yofunikira kwambiri imene ndimangofuna kuti tikambirane koma bwanji ndiyankhule motere. Video iyi akhala maganizo anga chabe and ndikungofuna kuti inuyo mundudze maganizo anu muka comment section below. So monga tonse tikudziwa kuti olemekezeka a honorable vice president wa dziko la Malawi a Saulos Chilima anamwalira pa 10 June ndipo dziko likuyenereka kukhala ndi vice president wa dziko potengerano kuti silingangokhala opanda vice president. Now maganizo anga komanso mmene anthu ambiri akuganizira akuyeneka kuchokera ku UTM ndicho linga chakuti MCP ilemekeze mgwirizano wawo ndi UTM. So funso ndikumati amene ali bwino ndi ndani? Tiyeni tiunikire ku UTM. Kuchosedwa kwa Michael Usi mu chipani cha UTM papereka gap imene libwerese funso lakuti who's next. Now funso ndikumati Patricia Kaliati. Komano Patricia Kaliati wagwira bwino kwambiri udindo wa secretary general and umunthu wake komanso mphamvu zake zachita bwino kwambiri kuti UTM ikhale mu shape yabwino kuchokera mu nthawi imene panalengezedwa kuti president wawo wa UTM wamwalira kufikira mu nthawi ino imene tikupanga video a UTM sanabwere ndikupanga mpungu eno aliwonse ngakhale kuti ma speech yawo ena munkakhala zinthu zina ndi zina komano nkhani ndi yakuti a UTM mosogozedwa ndi secretary general apanga zinthu zamphamvu kwambiri akhala kuchita update amalawi komanso mikumano yawo yakhala ili yabwino kwambiri. Now UTM Patricia Kaliati pa udindo wa secretary general ndikhulupirira kuti ali bwino kwambiri. Now ndimangofuna tiunikireko munthu wina amene wangojoina kumene mchipanichi dzina lake ndi Fredokisi. Iyeyi bambo ake ndi nkhalakale pandale ya komano tiyeni timuyike pambali kamlepo kaluwa kuti akhale out mozokambirana zimene tikufuna kukambirana musiku wa lero. Fredokisi anayimirirapo ngati oyima payekha ndipo anapikisana nawo kumeneko ku Blantyre. Iye anapikisana ndi Noel Lipipa wa DPP ndipo Noel anapambana masankho kumeneko ku Blantyre. Fredokisi analephera kupita nawo ku nyumba ya malamulo. Zitalephereka patadusa tizaka tochepa analowa UTM. Fredokisi pokhala wachinyamata maganizo anga ndi best replacement kwa SKC. Now mwina mukhonza kumalankhula chifukwa chani? 1 mu nthawi imene Fredokisi anayitanisa msonkhano uja amene amati honest talk kuja ku Blantyre anthu ambiri anapita. Izi zinaonesera ndithu kuthekera kwake iye pokhala mtsogoleri kuitana anthu ndikumamva mavuto awo pamodzi. Komanso kuphatikizapo Fredo ndi mnyamata amene muziganizo zake wakhala akuchita kwambiri empower achinyamata potengera ndi background yake ku music. Fredo ndi wachikoka. Iyeyu amalemekezedwa kwambiri kwa achinyamata zimene ndi perfect kwa achinyamata as far as campaign is concerned. Tikatengera kwambiri kunkhani yokhuzana ndi campaign timadziwa kwambiri kuti timafuna kwambiri koka achinyamata. Now UTM pokhala chimozi mwa zipani zimene kwachuluka kwambiri achinyamata ndi chinthuzo chofunikira kwambiri kuti Fredokisi akhale pa forefront chifukwa chokuti iye uja kwambiri amalemekezedwa kale nkhani yokhuzana ndi music ndi achinyamata ambiri amampasa ulemu pa zinthu zake. Ndipo funikira kwambiri kuti Fredokisi abwere imenawo ngati vice president wa dziko la Malawi. Iyeyo anakwanisapo kuzazisa mabwalo azamasewero angapo ndi nkhani zokhuzana ndi kuimba. Tiyeni tiyankhule chilungamo. Filikota ya achinyamata ku Malawi amakonda Fredo zomwe zikumupangisa kuti akhonza kukhala munthu amene akhonza kuyesesaso ndithu kumbali yake kukoka achinyamata kumeneku ku UTM. Atakhala president ku chipani chimenechi cha UTM, Fredokisi ikhonza kukhala best replacement kwa SKC. Koma awawa ndi maganizo anga. Funso ndikumati maganizo anu mukuganiza motani? Komano nkhani yolankhula kuti a UTM atenge munthu amene ndi nkhalakale pandale amene wakhala mwina akusinthapo zipani zingapo mbuyomo. chikhonza kukhalanso chinthu chimene chikhonza kukhumudwitsa kwambiri amalawi chifukwa chakuti
palibe munthu wina aliyense amene akhozanso kukhulupiridwa amene anasinthapo zipani kuchoka ku chipani chimodzi kupita ku chinzake. Adakhala kuti a UTM achita consider kutenga munthu chiyamba kale pa ndale komanso wachinyamata amene amakondedwa kwambiri ku nkhani zokhuza ndi zoyimbayimba zikhonza kukhala zinthu zabwino kwambiri ku dziko komanso ku chipani. Maganizo anu ndi otani? Ndi kuti amene mukuganiza kuti akhonza kukhala best replacement for SKC. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga ma videos osiyanasiyana pa YouTube. Mutapanga chisankho chonenanso video ina iyi pa screen. Chikhonza kukhala chinthu cha mtengo wapatali. Please remember to subscribe and like this video. Bye. Nkani Sanchezo Zachikaridwe Nkani za masewero Za uimba Zinto za miri miri nkani za miri miri za mapanga